Tere, head matemaatikasõbrad! Täna me lahendame 2016. aasta riigieksami ülesande. See ülesanne oli laial kursusel ja oli siis eksami teises osas. Te võite nüüd video ka vahepeal pausi peale panna ja palun proovige siis lahendada sellest ülesandest nii palju, kui te kohe suudate. Näete, ülesanne on kaheosaline, ostetakse 1250 kg marju, igal järgmisel nädalal 20% võrra rohkem kui eelmisel nädalal. No siin on ilmne vihje, et tegemist on jadaga ja mitte lihtsalt jadaga, vaid geomeetris jadaga. Sellist ülesannet saab lahendada loomulikult jõumeetodil. Siin nädalaid on ju nii vähe, näete, ainult 4 nädalat. Järelikult algul müüdi 1250 kilogrammi, järgmine nädal 1,2 korda rohkem ja nii edasi kuni lõpuni. Ja praktiliselt võiks öelda, et see on 1 minuti ülesanne. Nii et mitte midagi, näete, siin ei ole, see on selline 6. klassi teema. Ja loomulikult liidame need arvud siis kokku ja saame 6710 kilogrammi. Nüüd sama asja saab lahendada ka siis jada abil. On ju tegemist ju geomeetris jadaga, mille teguriks on 1,2, esimene liige on 1250 ja n ehk siis liikmete arv on 4. Ja leiame siis 4 esimese liikme summa. Näete, summa valem on kirja pandud ja arvutame ära. Ja oh üllatust, sama tulemus. Nüüd põhimõtteliselt, eks ole, võiks eksami lahendada ükskõik kumma meetodiga. Võib öelda, et soliidne on see teine, aga ratsionaalne on jälle esimene. Sellepärast, et ei ole mõtet ju sellise lihtsa arvutusega hakata siis mingi keerulisi valemeid kasutama. Teine osa. Näete, võrreldes eelmise nädalaga ühe ja sama koguse võrra vähem. Vaat siin on selle ülesande siis võti, lahenduse võti, aritmeetiline jada. Nii et näete, panin siis andmed siin kirja. 10 nädalaga müüdi nii palju ära. Esimesel nädalal müüdi 941 kilogrammi ja siis järjest vähem. 10 nädalaga oli see marja kogus ära müüdud. Summa valem. Nii et eksami töös paneme ka kõigepealt kirja ikka valemi. Ja nüüd panin siia arvud sellesse valemise sisse. No oleks jällegi, võiks öelda, et soliidne oleks siin enne avaldada niimoodi tähtedega ja siis alles arvud sisse panna. Aga see teeb asja ilma asjata niimoodi keeruliseks. Nii et näete, puhas aritmeetika ja lõpuks saame, et T on miinus 70, ehk siis igal nädalal müüakse 70 kilogrammi vähem võrreldes eelmise nädalaga. Ja loomulikult võiks ka nüüd selle kontrolli teha siin sõrmede peal, lihtsalt läbi arvutada. Nädalaid on 10, nii et tasku arvut abil seda saab ju nii päris kiiresti teha. Ja kui aega on, siis eksami töös ma sellise asja soovitangi teha. Ja näete, ülesanne on meil lahendatud, paneme siis kirja korralikult vastuse täis lausega, nii nagu koolis ikka õpetatud on. Ja sellega oleme siis ülesande lahendamise lõpetanud. Soovin teile siis kõike head seniks ja eks me kohtume järgmistes videotundides.